Tabo Hangrai ko yang kisa modelo kulumbai ako bai yang tui phaisu kisa kulumnane haimani ka kulumbai ako bai nai bai tabo ka nongkhori ne yang te kaisa jabo kulumnai tabo tabo kha modelo ko ba ko bai thang ni nongkhor ka ingke tabo yang town phaisu kisa habui nei thangsi ono phaike hanine hangrai bo hingke to hangrai bo hingke ba hangrai puro to jotor boso kata ri kata no kanan na mane kan lai ta gi chere phanjin jimno ma ba song pai ro mane haini ko tabo wo pai kan lai ta hingke tabo sung bisal phaisu no thangai ko sok pai ke bisalo garo hanno kanjani kisa t-shirt rok nai ne hapjak gang block haipran nasiu tong ne na jaga tongnai mani ma tongha ang seng sesungno ge ko tabo gang go jaga t-shirt rok nai tongo no kanjani t-shirt rok mana ni ne ge no kanjani rok ga tu bisal rok ge man t-shirt rok saya de bang gam bang oro phaimani no kanjani nana ni ne ge ko ang o je pink color ni abo baby pink color ni abang so sungkang ne abo na khang ge yang bo te on dress rok mane haino nai tongani phaikano nai thangnani hine ge no rong hai tungnan block no pa sak jora